Casey, I don't wanna buy you drugs. Like you so much better when you're not fucked up. Boy, you're just a little too much like that. Whoa, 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 whoa. Casey, I don't wanna fall in love. Thought I had the time, but it's just not enough. Boy, I don't tend to give much. 오늘은 월요일 고구미 네. 오늘은 화요일. 어제 캐시가 그 스터드 볼트 사도 베이고 있는 건 우리 거 아니고 제가 지금 현관표에 꺼놨어요. 물까지 우리가 표시 있죠? 볼까지 프렌즈까지 와.
아우 뜻이다. 파이팅 파이팅. 딸기. 오늘은 비가 옵니다. 비가 옵니다. 기다려도 돼. 충분해요. 그러면 1800. 그건 괜찮대요. 네. 2m까지 네. 그래서 다행이죠. 젤리 드릴까요? 사이즈고. 샤브샤브 굿모닝. 금요일 크리스마스. 여기 크리스마스. 이거 안 열리노?
아이스 아메리카노, 아로마 토스트랑 이거 로얄 밀크티 시폰 케이크. 맛있어. 야, 아무것도 안 하고 그냥 이렇게만 있어도 너무 좋은 것 같아. In my daydream, and I stop listening to my conscience, get lost in this nonsense again and again. She hangs on way too tight, like it's her dear life, and I should probably run away. Said fuck my friend's advice, just come through tonight. I'll ruin my life with you, baby.